Ok. Estamos haciendo una fogata con Mateo. Estamos al lado del río. Que me dijo cómo se llama, pero no me puedo recordar el nombre. Es un poco difícil. Pero estamos en... hold on, yo me puedo recordar el nombre. Se llama... ok. Es algún sitio en Pensilvania. Oh, thank you so much. Oh, wait a second. Thank you, cheers. Ok. Estamos haciendo la fogata. Estamos esperando que se prende más. Okay. It's a nice place. Very nice place. Estamos de vacaciones de verano y entonces venimos a acampar. Estamos acampando. ¿Sí? Estoy acampando con Mateo. You can see me? Yeah, I can see you. Me? Yeah, I can see you. Okay. Aunque no lo creas, Claudia venía conduciendo ese carrito porque Mateo necesitó devolver otro que traía, pero lo devolvimos para solo ir conduciendo en un solo. Ok, todavía tengo mi pie roto. ¿Sí? Ok, estamos esperando la fogata. Déjame recordar cómo se llama este sitio. Se llama... oh, come on. Oh, wait. Ahora mismo yo le voy a decir cómo se llama. Está aquí en el periódico. ¿Sí? Aquí está. Estos son los programas de la lo del Weekends. Ay, caracoles. Que se me olvidó cómo se llama este sitio. Ok, bueno, no importa. Where are you going? Are you talking to somebody on the phone? Yes. Are you talking? Yes, I'm making a video. No. Oh, you're making a video. Are you talking with somebody? Or like video chat? Yes, something like that. Okay. Okay. Oh, que él quiere ser mi entrevistado aquí, este chico. Ok. Ok. Ok, ya, otro día seguimos grabando. Ok, bye.